Bang! Bang, bangun, Bang, udah siang. Punya laki tidur, kalau matahari belum ngelojok pantat, belum bangun. Pak, ngapa lu ngoceh-ngoceh sendiri? Kesel gua sama laki gua. Tidur udah siang begini belum bangun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sarah, jadi nggak lu nyari kerjaan? Jadilah, gue udah rapi. Lah berdua pada mau kemana? Gue mau nyari kerja, Pak. Pusing gue kalau ngandelin laki gue bisa kurus badan gue. Nyari kerjaan di mana? Gue mau ke rumah saudara gue. Siapa tahu di sana gue dapet kerjaan. Gua ikut dong. Gue juga pengen kerja biar punya penghasilan. Laki gua udah lama kagak kerja. Tapi gue nunggu laki gua bangun tidur dulu ya. Emang udah siang begini laki lu belum bangun, Pak? Belum. Laki lu juga belum bangun, Sarah. Belum, Kar. Belum bangun juga. Lagian, laki begitu masih lurusin. Laki lu juga, Sarah. Udah jelek, ompong, pengangguran lagi. Tapi kan dia sayang. Emang lu mau makan sayang? Dia cinta juga. Makan tuh cinta.